bosen nih, pengen beli squishy baru. Pengen ke Homesel lah. Oh, ini ada Homesel, kesana ah. Nah, di mana ya semen? Di Jalan Mamu dan Pasar. Oh ya, dekat-dekat di sini rumah, dekat-dekat. Kayaknya di sini ada Homselnya. Oh, itu dia Homselnya. Selamat datang di Homesel kami. Di sini kita mulai menjual jumbo squishy, medium squishy, dan mini squishy. Semoga Anda nyaman di Homesel kita. Silahkan belanja. Jadi aku mau mulai dari jumbo squishy dulu. Yang mana ya? Yang ini. Nah, ini. By the way, katanya packaging dipisahin. Aku mau yang ini wishlist aku. Masukin. Next itu aku beli. Oh my god, ada cornet. Aku mau. Kumata bear, so cute. Oh my god, jatuh. Aku mau. Terus aku mau Miss Unci. Mau. Dan yang terakhir aku beli yang apa kaca. Kita lanjut ke medium squishy. Oh my god, ada ini nih mau wishlist. Aku mau ini. Terus ada, oh my god, ini bagus. Aku mau coba melon ini kan rare. Aku harus beli. Terus beli. Aku mau. Terus aku mau banget. Dango, aku mau. Ini wishlist. Getting rare. Ini dua nih getting rare banget ini. Terus ini hampir rare. Aku harus beli. Terus aku beli ini kitty cat burger. Itu aja untuk medium squishy. Terus kita lanjut ke mini squishies. Jadi aku lanjut ke mini squishies. Ini yang kan nggak di Indonesia. Terus aku mau ini cute banget ini. My god, so cute. Oke, kita cari ini bagus banget, ini cute banget. Oke, next ini rare squishy, ini tiga-tiganya nih rare squishies. Oke, kayaknya yang terakhir yang ini. Itu aja. Sekarang aku mau ke kasir. Ini kasirnya ya, Mbak. Ya. Mbak, totalnya 5 juta, Mbak. Mau dibayar pakai cash apa kredit? Saya pakai kartu kredit aja. Ya. Mau pakai tanda tangan apa PIN? Pakai tanda tangan aja. Saya tanda tangan dulu ya. Ya. Ya, makasih. Ini packagingnya ya, Mbak? Iya. So there's up today's video. Hope you enjoy this video. Don't forget to give this video a big thumbs up, and comment down below what video I have to make soon. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Dan by the way, ini jangan dibawa ke hati, itu cuma pura-pura. Aku tuh karakternya sebagai pembeli, dia sebagai kasir, dan dia sebagai kayak bodyguardnya ya kasir. So yeah, I will talk to you guys later. See ya.